Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui pour faire de délicieux éclairs au chocolat. Salam alaikum, تلقاو اليوم باش نعملو les éclairs تاع الشوكولا. على بركة الله غنبداو غنديرو كاسرونه نديرو فيها الماء والحليب والزبده. غندير لكم كاع المكونات في صندوق الوصف. Donc on commence, on prend une casserole, on met de l'eau, du lait, du beurre et du sucre. Je vous mets tous les ingrédients en barre d'infos. Vous allez faire chauffer le tout, le beurre doit fondre. كتاخدوا كاسرونه كتزيدوا عليها السكر وشويه شت الملح وكتخليو الكل يسخن والزبده غادا تذوب. ملي كتوصلوا لهاد المرحله الزبده ديالكم كتذوب كتجيو كتاخذوا الفرينه ديالكم وكتزيدوها في هذاك الخليط. كتاخذوا معلقه ديال العود حسن. انا بديت بالضراب بالفوي ديالي ولكن درت معلقه ديال العود حسن باش تخلطوا مزيان. غادي تجمع لكم هاد العجينه هادي وخاصكم تبقاو تخلطوا باش تنشف لكم هذيك لاباط. خاص في الكاسرونه ديالكم تكون واحد الفيلم ابيض. انا غنوري لكم دقه بدقه. Donc ensuite une fois que votre beurre a fondu, vous rajoutez votre beurre, vous mélangez avec une cuillère en bois, c'est mieux pour que la pâte s'amalgame. Une fois que votre pâte sera amalgamée, vous continuez à mélanger pour dessécher la pâte. Il faut qu'une pellicule blanche se forme dans le fond de votre casserole. Je vais vous montrer le tout étape par étape. Donc là je fouette mais au final je vois que ça s'amalgame pas en fait. Du coup j'enlève et je prends une cuillère en bois. كيف ما كتشوفوا شفت بلي ما بغاش نجمع ليا بالفوي خديت معلقه ديال العود وكتبقاو بحال تخلطوا غادي تشوفوا غادي تجمع لكم العجينه ديالكم. Donc j'ai pris une cuillère en bois et je continue à mélanger jusqu'à que la pâte s'amalgame. Ça fait les bras, hein. Vous allez travailler vos bras. Donc voilà, vous voyez là ça commence à s'amalgamer, à former une pâte. Donc je continue à mélanger. كيف ما كتشوفوا بديت كتجمع ليا العجينه ديالي. كنبقى نخلط حتى تجمع لي ما بقاش تلصق كاع في الكاسرونه وفي لو فون في القاع ديال الكاسرونه خاص يكون واحد فيلم ابيض. Donc je continue à mélanger et il faut comme je vous ai dit, il faut plus que ça se colle en fait à votre casserole. Il faut que le film blanc, faut que vous ayez un film blanc au fond de votre casserole. Voilà, je fais justement ce mouvement-là de rabattre la pâte pour voir si le film blanc se forme. كنجمع لا بات بحال هكا في الجنب باش نشوف القاع ديال الكاسرونه واش كاين هذاك الفيلم بلون ولا لا. كيف ما كتشوفوا راه باين لو فيلم بلون. ملي كيبان ليا كنحيدو كنديرو في العجانه ديالي. Donc une fois que le film blanc apparaît, que la pâte a bien desséché, je l'enlève du feu, je le mets dans mon robot à pâtisserie. كنحيدو كنديرو في كيف قلت لكم في العجانه ديالي وكنجي كنزيد عليها البيض. كنزيد عليها انايا درت 4 البيضات. نتوما على حساب شحال درتو. Donc je viens donc je mets ma pâte dans mon robot pâtissier et je viens y ajouter les œufs. Et tout dépend de la quantité que vous avez fait. Moi, j'ai rajouté 4. Donc voilà, je viens rajouter les œufs, mais je viens les rajouter un à un. Je mets je l'incorpore bien à ma pâte. Et ensuite, je viens rajouter le deuxième, bien le faire incorporer, etc. etc. ملي كنزيد البيض ما كنديرش البيض كله في الدقة. كندير واحد كنخلطو مزيان. كنخلي حتى يتخلط مزيان يتخلط مزيان مع ديك العجينة ما يبقاش يبان. ومن بعد كنزيد البيض الثاني
ولا غادا بحال هكا حتى كندير البيض كله ديالي. انايا درت بحال درت هاد لاكسيسوار هذا، ولكن غنحيد غندير الفوي باش كيجي ساهل، كيجي حسن، كتجمع دغيا لاباط ديالكم. هانتوما كتشوفوا خاص لاباط ديالكم تكون بحال هكاك. ملي كديروا البيض وكلشي وكتكمل خاص تجيكم بحال هكاك. فوالا سكو vous devez obtenir après avoir ajouté vos œufs. كتاخذوا هذيك لاباط كديروها في الباش ادوي وكتجيو كتفورميو لي شو ديالكم. تقدروا ديروا لي شو دايرين، تقدروا ديروا لي شو بحال كيف كندير انايا. Et ensuite, vous mettez votre pâte à choux dans une poche à douille et vous venez la pocher. Vous pouvez faire des choux, vous pouvez faire des chouquettes, des éclairs, des religieuses, des choux à la crème. Vous pouvez faire plein de choux. ومن بعد ملي كتجيو كتكملوا لاباط ديالكم كتشعلوا الفران ديالكم على 1050 درجه تيسخن مزيان. ومني تبغيو تخشيو هذوك لاطات ديالكم في الفران نقصوا في الحراره ديال الفران ديالكم على 180 درجه وخليو يطيب ل 30 دقيقه. ولكن ما خاصكمش تحلوا الفران باش تشوفوا واش يزيد يتنفخ ولا لا. خاصكم تخليوه بحال هكاك تدوز على الاقل شي يبقى مثلا شي 10 دقيقه. عاد حلوا الفران ديالكم باش تحيد هذيك لوميديتي ديال الفران وعاد سدو باش تكمل الطياب ديالكم. Avant de commencer à pocher vos éclairs ou vos choux, vous préchauffez votre four à 250 degrés. Et une fois que vous voudrez enfourner, vous venez les enfourner à 180 degrés pendant 30 minutes, mais vous n'ouvrez pas le four jusqu'à qu'il reste à peu près 10 minutes. Et ensuite, vous ouvrez votre four pour que l'humidité s'enlève. Et ensuite, vous refermez pour les 10 dernières minutes qui vont rester. Donc, une fois que vous avez fini de pocher, vous pouvez prendre un peu de lait pour enlever la petite pointe qui reste et pour la dorure. من بعد ملي كتكملوا تبوشيو لي زيكلير ديالكم كتاخذوا الحليب وكتحيدوا هذيك كتبقى لكم هذيك النقطه كتبقى لهم واحد النقطه كتحيدوا بها كيف ما كندير انايا. شفتوا كنحيد هذيك النقطه اللي بقات ليا كنديرها الفوق باش يتحمر ليا لي زيكلير تاعي ولا لي شو. دونك ندير بحال هكاك لكاع تنكمل هذيك لاباط اللي عندي كنبقى غادا بحال هكا حتى كنكمل. ومن بعد ملي كيسالي الطياب ديالكم كتاخذوا لا كريم باتيسير تاعكم. انايا غندير لكم كاع لي ليان ديال لا كريم لي كريم باتيسير اللي استعملت انايا نديرو لكم في صندوق الوصف. Ensuite vous prenez vos crèmes pâtissières, je vous mettrai les recettes des crèmes pâtissières en barre d'infos que j'ai utilisées. Vous venez les détendre, vous mettez dans des poches à douille, vous prenez vos éclairs, vous faites des trous pour pouvoir les remplir.
كتاخدو باشا ادوي كتعمروهم كتاخدو هذوك لي زيكلير ولا لي شو كديروا لهم اللور ديالهم ماشي قدام اللور لا فاس لي اللور كديروا ليها التقبات باش كتعمروها la crème pâtissière تاعكم. Donc vous voyez, j'ai fait des petits trous derrière et je remplis de crème pâtissière. Je la remplis. Donc كيف كتشوفوا درت تقبل اللور وكنعمر بها la crème pâtissière. Voilà, هي وحده كي انا جاوني شويه عوجين مي سي با غراف ماشي مشكل. Donc bon, elles sont un petit peu tordues mais c'est pas grave hein. Quand on va mettre le glaçage par-dessus, ça se verra plus. وكنبقى غادا هكا حتى كنعمر كاع لي شو ديالي. Et je poursuis de cette façon jusqu'à épuisement de chou. Je suis vraiment désolée, je n'ai pas pu vous filmer le glaçage au café. Ma carte mémoire était pleine, je me suis rendu compte qu'une fois que j'ai voulu faire le montage. Donc pour le glaçage, j'ai utilisé du sucre glace, de l'eau et du chocolat amer. سمحوا لي ما قدرتش نفيلمي لكم الكلاصاج اللي درت الفوق. ملي بغيت ندير مونتاج بان ليا راه خاصني النص عمرت ليا لا كارت ميموار. باش درت هاد الكلاصاج استعملت سكر غلاس والماء والمر. J'essaierai de vous refaire une autre vidéo avec les autres crèmes pâtissières que je vous mettrai en barre d'infos. J'espère que la vidéo vous a plu. N'oubliez pas de partager la vidéo pour que notre famille s'agrandisse et de vous abonner à la chaîne. Au revoir. غندير لكم فيديو اخرى بلي زوت كريم باتيسير اللي درت اللي غنخلي لكم في صندوق الوصف. كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم. ما تنساوش بارطاجي لا فيديو باش العائله ديالنا تكبر وتابوني لاشين. السلام عليكم.